Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında "Gagauziya gün-gündän" programasında büün işleerim bän, Alöna Terzi. Musaafirimiz şansora karşımızda. Onuştan, saygılı dostlar, sizä dä teklif ederim büünkü programamızı da bizimnän birliktä geçiräsiniz. Çok meraklı hem önemli bir temamız büün dä studiyamızda açıklanacek. Kalın bizimnän, bir-iki kıpıma biz ayırılêrız sizdän, sora studiyamıza döndüynän tanıştıracam sizi bizim büünkü musaafirimizlän. Gagauz dilin ilerlemesi hem gagauz dilini üürenmäk için büün gidecek laf studiyamızda. Çok laf bitki vakıtlar var, ani Gagauziyada gagauz dilini üürenmärmişlär, yokmuş nesoysa programalar, insannar istämäzmişlär lafetmää, uşaklar bilmäzmişlär gagauz dilini. Biz büün bizim musaafirimizlän savaşacez açıklamaa sizä o proseslär için hem o işlär için, angıları gagauz dilin ilerlemesi için hem gagauz dilini bilmäk için, bildirmäk için yapılêrlar Gagauziyada. Büün bizdä musaafirliktä bulunêr Gagauziya Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırma merkezin uzmanı, üüredici, yazıcı hem peetçi Aleksandra Kristova. Aleksandra Afanasyevna, zaman hayır olsun, hoş geldiniz studiyamıza. Zaman hayır olsun, hoş buldum, Alöna. İsteerim sölemää sizä saa olasınız, ani buldunuz vakıt hem geeri çevirmediniz bizi dä. Büün taa bir kerä bu ekrannardan biz annadacez bizim siiredicilerä, diil sade Gagauziyada, ama Moldova devletindä hem başka devletlerdä dä yaşayan insannara, ani ne uurda büün bulunêr gagauz dilin üürenilmesi. Mutlaka çizgileerim, ani başka devletlerdä yaşayannara da, çünkü, saygılı seyircilär, herkeziniz şansora bilersiniz hem işittiniz, ani Gagauziya Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırma merkezi birkaç yıl öncä işletti maasus kiyatları, maasus bir programa, angısı işledildi Evropa standartlarına görä hem bu kiyatlara görä, bu programalara görä büün Gagauziyada bilim aaraştırma merkezindän ilerlediler hem üürenilerlär, yapılêrlar gagauz dili kursaları. Yabancı devletlär dedim da, isteerim sölemää, ani praktika gösterer, ani bu kursalara katılannarın arasında var öleleri dä, angıları meraklanêrlar gagauz dilinnän hem yaşêêrlar başka devletlerdä, ama bakmayarak buna, hep o kadar bulêrlar kolaylık katılmaa bu kursalara. Aleksandra Afanasyevna, çok lafettim, afediniz. Siz bu kursaların bir uurunun üüredicisiysiniz. Annadınız bizä, nesoy geldi teklif sizä çıkmaa, üüredici olarak zanaatlanmaa bu işlän, kursaları vermäklän, hem incelikleri, zordu mu, kolaydı mı, uygundu mu, diildi mi uygun, nesoy geçti bu proses sizä deyni? Bu çeketti bir-iki yıl geeri. Bän bu kurslardan başladım çalışmaa bilim aaraştırma merkezindä. İrina Anatoliyevna açtı bana telefon da yalvardı, ani bän dä katılayım bu kurslara. İşlettireyim B1, B2, video çıkarayım bu kurslara görä. Da bän kayıl oldum. Zerä bän düşündüm, lä, ani hepsicimiz istämärseydik bu işlerä katılmaa, kim katılacek, kim ilerleyecek, kim yapacek bu işleri. Bän gittim bilim aaraştırma merkezinä, aldım bu kiyatları, onnarı açtım, gördüm. İlkin üürendim A1, A2, kendimä deyni baktım o kiyatları. Onnar vardılar internettä dä, serbest, vardı nicä onnarı ükletmää kendinä internettän dä, ama açan kiyadı elinä alêrsın, o biraz başka. Da bän gördüm, ani pek islää işlenilmiş bu kurslar. Bu proektin öndercisi İrina Anatoliyevna. Hem dä te bu kiyatlar, ani görersiniz burada, bakın, A1, A2, herbir kursun da var hem iş defteri, hem dä üürenmäk kiyadı, herbir kursun. Burada sekiz kiyat: A1, A2, B1, B2. Hem defterlär, hem dä üürenmäk kiyatları. Burada sade yok C1 hem dä C2, hem üüsek uur. O da işlenmäk durumunda. Onunnan şindi biz işleeriz. Da bana düştü B1, B2. Açan bän gittim bilim aaraştırma merkezinä, üürendim ilkin kiyatları, okudum, gördüm, ani onnar pek islää işlenilmiş, pek islää temalar düşünüp tä yapmışlar standartlara görä. Nicä siz dediniz, devlet arası institutlardan, dünnä institutlardan aldılar görgüyü dä geçirdilär bizim gagauz dilinä. Da bizim dä gagauz dilimiz, nicä başka dillär, her taraftan ilerleer. Şkolalarda da ilerleer, üüsek okullarda da ilerleer, orta okullarda da ilerleer, hem dä bilim aaraştırma merkezi pek büük işlär, hem pek çok işlär yapêr, ani taa üüsek uura onu kaldırmaa. Hem söleyecäm sizä, ani bu diil salt benim laflarım. Ama bän nicä insan, ani katıldım bu kurslara, diil salt hazırladım bu kursları, ama bän onnarı götürdüm dä, B2 kurslarını götürdüm. Orada insan pek şükür edärdi, üürenicilär, kim katıldı bu kurslara. Hem dä söledilär, ani gerçek bizim gagauz dili kalktı üüsek uura, zerä onnar da beendilär bu kursları. Şansora isteerim sölemää, ani bilim aaraştırma merkezi şansora birkaç grupa paralel götürer. Kimsä etişti C1-dän şansora, ardında gider B2 grupa, hemen topuklara basêr, bundan gider B1 grupa. Şindi dä bügünnerdä bir ay geeri mi taa bir eni grupa alındı. Ani birkaç grupa giderlär uur-uur, hem herbir uurun var kendi üüredicileri. Bu grupaları da üürenän studentlär için isteerim annadasınız. Çünkü bu da çok bir meraklı. Biz açan söleeriz, ani gagauz dilinnän meraklanêrlar diil sade gagauzlar, ama finnar da, türklär dä, amerikalılar da, angıları ne zamansa neredäsä işitmişlär gagauz dili için dä meraklanmışlar, görmüşlär, bizä pek inanmêêrlar. Sizin grupanızda vardı bölä studentlär? Vardı bölä studentlär, onnara da şindi etişecäm. Gidecez adım-adım. Bu kurslarda naşı islää, ani onnar gider basamak-basamak. O beterä bu kurslar pek islää. Te bu proekti, ani İrina Anatolyevna yaptı da çıkardı te bu kiyatları. Bän isteerim, ani hepsicii bilsin, ani bu proekt kazandı altın medali. Moldova devletindä. Pek islää. Burada naşı islää, ani hepsicii bu kurslar gider basamak-basamak, da çekederiz biz, başlêêrız onnardan, kim hiç bilmeer gagauz dilini. İsteyän üürenmää gagauz dilini var çok. Bizim Gagauziyada da, zerä insannar söleerlär: biz lafedeceyiz, biz isteeriz üürenmää okumaa da, yazmaa da, lafetmää dä, no biz şkolada üürenmedik, etiştirämedik. Şindi isteeriz üürenmää, bilmää nelärsä. Da o beterä bu kurslar, onnarın var basamakları. Ölä basamak-basamak kalkêrız en üüsek uura. Da te o, te kim hiç bilmeer ya da kim kendisini serbest duymêêr lafedärkän gagauzça, ona deyni biz çekederiz başlankı kurstan A1. Hem üürenmää kiyadı, hem dä tefteri var. Orada biz çekederiz tölä kolay laflardan. Bu ne? Bu alma. Bu ne? Bu fidan. Küçücük cümleciklär, iki laftan ya da üç laftan, alma neredä biver, senin ne soyadın, sän neredä yaşêêrsın ya da neredä işleersin. Tölä küçük-küçük cümleciklerdän dä ölä başlêêrız üürenmää. Da o beterä var çok insan, ani isteer üürenmää gagauz dilini. Biz sanardık, ani olacek az isteyän, ama isteyän çıktı çok. Hem Gagauziyada, hem başka devletlerdän, Ukrainadan da var, Finländiyadan da, Rusiyadan da, Türkiyädän dä, başka devletlerdän dä var. İnsan meraklanêr bizim dilimizlän. Zerä dil, elbetki, pek gözäl, pek zengin, pek zengin folkloru. Bän inandırdım kursantları da, onnar da gördülär. Onnara inandırdım bundan. Bizim dilimiz gözäl hem zengin, zerä biz her taraftan dilimizi üürenärdik. Bän üüsek uurda, diil en üüsek uura, ama orta kursun taa üüsek uurunu, B2-yi götürdüm. Da biz gördük, ani pek zengin dil, da bän dä duydum, ani var çok meraklanan, çok isteyän üürenmää gagauz dilini, da pek sevindim bu işä. Da gördüm, ani bu kiyatlar, onnarlan bän işledim, onnar pek islää düşünülmüş, pek islää işlenilmiş. Bän dä onnara, uroklara hazırlanarkan, derslerä, eklärdim naşta kendimdän, alardım şindiki avtorları da bölä biz ilerledärdik bu dili. Ne en zordu kurslarınızı götürmektä? En zordu o, ani lääzımdı çok vakıt. Bana etişän kursantlar, onnar artık islää bilärdilär. Orta uurun en taa üüsek uuru, onnar çetin lafederlär gagauzça, çetin duyêrlar kendilerini. Orada vardı bilgi adamnarı, dil bilgisi. Onnar istärdilär bilmää taa derindän. Da bän çok vakıt harcardım ona, ani hazırlanmaa bu uroklara. Zerä herbir soruşa sän lääzım olasın hazır cuvap vermää. Hem dä istärdim, nesoysa meraklı olsun uroklar. Diil sade, ani te bän getirdim, bir urok verdim da başka bişey. Bän tölä naşta eklärdim, nesoysa diiştirärdim formaları, metodları, resim bulardım, bulardım nesoysa dialoglar, bulardım nesoysa islää epizodlar yaratmalardan, nesoysa laflarda biz durgunardık da istärdik bulmaa taa derindän onun maanasını, aarardık onu hepsi, yaratmalarda, klasiklerin yaratmalarında, büünkü avtorların yaratmalarında da o lafları biz üürenärdik, bulardık onnarın sinonimnerini. İslää ölä geçärdilär, pek faydalı geçärdi uroklar. Taa bir özellik isteerim mutlaka çizgileyelim, ani o sebeptän, ani bu grupalarda var yabancı devletlerdän gelän studentlär, angıların var problemaları rus dilinnän. A biz nesoy sınaşıkız, rusçadan gagauzça annadarka temayı rus dilli insana, ona rus dilindä annadêrız. Ama bu grupada, Aleksandra Afanasyevna, siz üürettiniz, o grupada vardı ölä insannar, angıları zorlanardılar rus dilindä annamaya, onuştan üçüncü dil kullanmak zorunda kaldınız. Bunun için dä isteerim mutlaka annadasınız. Bakın, biraz bendä hepsi bilärdi gagauz dilini. B2-yä etiştilär, elbetki, onnar bilärdilär gagauzça islää. Ama biraz insanın esansın pek çetin ölä lafetmärdilär, sanardılar, nesoysa kompleks vardı onnarda. Bän deerdim, sizdä hepsicii olacek, siz pek gözäl akţentsiz lafedersiniz. Da bän insannara ölä ürek verdim da onnar başladılar pek gözäl cuvap etmää. Ama vardı ölä üürenici, ani o annamardı rus dilini. Zerä bän hepsiciinä, kim zor ölä annardı nesoysa gramatika temasını, sintaksis ili dä başka bir şey, bir tema. Bän çevirärdim moment rus dilinä da annadardım. Ama vardı bizdä ölä üürenici Finländiyadan, ani o rusça annamardı. Da ona deyni bän hepsi materialları, hepsi temaları çevirärdim ingliz dilinä. Ona yollardım ayırı onun e-mailına. Da bölelikle biz onu katardık, ama o da pek gözäl cuvap edärdi. Bän onu hazırlardım, te o beterä bana zordu, te bu zorluklar vardı, ani bän çevirärdim ingliz dilinä. Onnarı hep katardım planıma. Da biz uromuzu açan başlardık, bän öncä yollardım onun poçtasına hepsicin bu materialları, ani o hazır olsun cuvap etmää. Zerä bunnar rus dilindän deyecez çevirärkän, o çevirärdi ingliz dilindän hep o derstä. Da çözärdik, ensedik bu zorları. Aleksandra Afanasyevna, bu grupa B2 sölediniz, siz başardınız bu grupaylan derslerinizi. Onnar C1-ä giriştilär mi şansora üürenmää, osa taa girişmedilär mi? Çünkü kurslar arasında veriler bir-iki ay, insannar dinnensinnär, kuvet toplasınnar, ani veriler dinnenmäk vakıdı kurslar arası, deyelim, uurların arasında veriler dinnenmäk vakıdı. Onnar C1-ä giriştilär mi şansora, osa taa girişmedilär mi? Biz B2-yi başararkan, taa biz başarmadan, yaklaşarkan son durumuna, bana kursantlar sorêrlar, biz ilerleyecez mi bu kursları, biz pek isteeriz ilerlemää, pek yalvararlar bana, bän ilerleyim onnarlan kursları. Bän onnara dedim, ölä, ani bizim grafiimiz var, bän yokunca kendi başıma ilerleyim bu kursları. Ama onnar istärdilär hem C1, hem dä C2. Ama bizdä C1 hem C2 taa diil dä işlenilmiş kiyatlar var. Ama onnara görä lääzım yazmaa sţenariyleri gagauzça. Sora o sţenariyleri biz çevireriz rusçaya. Biz hazırlêêrız videoları, te kim işleer bu kurslarlan. Bän dä katıldım bu C1, C2-yä, bän işleerim bu kurslarlan, başkası da işleer bu kurslarlan. Onnar en üüsek uur. Onnar artık o uur, angısını bitirdiynän, insan serbest kullanêr. Akademik, profesional uurunda tekstleri var nicä işlettirsin, annasın onnarı, yazsın onnarı, nesoysa esse var nicä yazsın, var nicä üüretsin, nicä orta okullarda, var nicä üüretsin üüsek okullarda da, o artık biler, serbest kullanêr o dili, nesoy da tekst olmasın. Da o beterä bizä taa zorca geler bu C1-i, C2-yi çalıştırmaa, zerä orada lääzım taa çok işlemää, taa zor tekstlär. Elbetki, yaşamanın herbir sferasından, herbir bölgesindän. Hem dä onnarı soracım lääzım videoya çıkarmaa, ani te o, kim götürecek kursları, olsun neyä dayansın, ani o videolar ona yardım etsin. Da te bu beterä onnar da çalışmak uurunda. Ama sondan ardından gelän grupalar, onnar paralel işleerlär. A1 grupamız şindi işleer, B1 grupamız şindi işleer paralel. Onnar da B2-yä. Üç grupa olêr, ani üç grupa paralel şindi işleerlär. Üç grupa paralel işleerlär. Sanêrım, ani gitgidä taa çok var isteyän üürenmää, hem dä gördülär, ani kurslar islää. Bana kalsın, ani bizim te o üürenicilär, ani biz geçirdik te bıldır te onnarı hepsi bu uurlardan. Onnar pek mutlu kaldılar, pek şükür edärlär, yazdılar çok şükürlük bana, neste, messenjer, messencerä yazardılar, internet grupalarına yazardılar, ölä üzbe-üz dä sölärdilär, şükür edärdilär. Da sanêrım, ani git-gidä taa zeedelenecek, zerä hepsi annadı, ani gagauz dili kalktı üüsek uura, gagauz dilini üüreneriz, lafederiz. Bana kalsın, diişildi gagauz dilinin durumu. Da biz tutunarsak ileri dooru da hep bölä sıkı-sıkıya, da hepsi annarsa, ani bu diil sade bilim aaraştırma merkezinin işi ya da diil sade üüretim bakannıının işi, diil sade üüredicilerin işi, ama bütün bizim gagauz cümnenin işi, te ozaman biz pek ilerleyecez. Da nezamansa gelsin o vakıt, açan biz sokaklarda lafedecez serbest gagauzça. Elbetki, bizim yok hakımız büün laapları açıklamaa, ama isteerim nışannamaa mutlaka, ani bu kurslara gelerlär o insannar, angıları nezamansa üüsek görevlerdä çalıştılar ya da büünkü gündä dä üüsek görevlerdä çalışêrlar, bakmayarak buna, bulêrlar vakıt, gelerlär, katılêrlar, savaşêrlar, isteerlär ilerletmää gagauz dilini, gagauz uurunu. Dooru sölediniz. İnsannar hepsi çalışardılar. Onnarın var ayleleri, var uşakları. Onnar naşsa başka işlär yapêrlar. Çok önemli işlär yapêrlar, ama bulêrlar vakıt da üürenerlär, hem dä ölä serioz tutêrlar kendilerini. Ölä onnar savaşardılar, islää bilmää, islää lafetmää. Bän te neredä yakışardı, doorudardım da, onnar herkez deerdilär, hiç küsmärdilär, deerdilär, herkez doorudun, ani kalmasın bir şey yannışlık, zerä onnar istärdilär islää bilmää, islää uurda bilmää dili. Bän dä pek sevinärdim bu işä. Ama te şindi isteerim eklemää, ani te bu C1, C2, ani biz hazırlêêrız ya, bizim şindi Moldovada, halis Gagauziyada multilingva üüretim uurunda girer cümne bu üüretim proţesleri, da te o üüredicilerä C1 hem C2 pek lääzım olaceklar, pek faydalı olaceklar da sanêrım, ani hepsicik olacek mutlu, kullanaceklar bu kursları da git-gidä zeedelenecek bizim bu kurslar. Aleksandra Afanasyevna, hem mutlaka lääzım çizgileyelim büün taa bir iş, ani bu kurslar ondan kaarä, ani verilerlär üüsek uurda bilgilär, kaavi bilgilär hem B2 uurunu başarannar lafederlär serbest gagauz dilindä. Şansora bu kurslar uygun onunnan, ani onnar geçerlär avşamnar vakıdında hem geçerlär onlayn. Diil lääzım alatlamaa, gitmää nereysä dersä, giinmää, gitmää nereysä dersä, kaybetmää vakıt yola ötää bu yana, ama geldin evinä, açtın kompyuterini mi, telefonunu mu, nesä uygun, nesä kolaylıklar insanda var. Oturdun raat-raat, dersini yaptın, sesledin üüredicini, katıldın kendin dersä, çünkü bu derslär interaktiv formasında geçerlär. Bölä diil sade girdin dä sesledin dersä, ama verer üüredici sana laf da, sän lääzım cümlä dä kurasın, çeviräsin dä. Bu taraftan da bir büük kolaylık var. Deyelim, parasız, evdä oturarak, girmää dä üürenmää gagauz dilini. Elbetki, bu eni tehnologiyalar pek geniş girdilär bizim yaşamamıza, pek yardımcı bizä olêrlar. Da bän şindi isteerim, hepsi işitsin, ani bu kurslar, taa bir kerä siz dä urguladınız, bän dä akţent yapêrım, ani onnar parasız, bu kadar kolay üürenmää, parasız. Sat otur, gir o skaypa, seslä o dersi, cuvap et, üüren, da sän taa bir dil islää bilecän, sän o dili kullanacan, sän neredä gitsän, sän bu dillän çok kendinä yardım edecän, zerä biz bileriz, ani Türksoy dünnesi dä büük, nicä dä başka dillerin ortamı, ölä bizim dilimizin dä ortamı pek büük, pek geniş bu dünnedä. Neredä gitsän, o dil sana yardım edecek, ne soysa kapu sana açacek. Parasız bu kurslar, sat yazıl, gir dä üüren. Kim taa düşünärdi, kim istärdi bilmää gagauz dilini, kim isteer onu islää uurda bilmää, kim hiç bilmeer, ani ilk adımnardan isteer çeketmää, buyurun, bizim kurslara hep yazılı. Umutlanêrız, ani isteyennerin taa da çoklaşacek sayısı. Ama isteerim sölemää, ani bu bitki grupa, ani alındı A1 uuruna, ora gerçektän çok isteyän varmış. Çünkü bilim aaraştırma merkezindä düşünärdilär, bir grupa mı yapmaa, iki grupa mı yapmaa, ani o kadar çok insannarın, isteyennerin sayısı. Aleksandra Afanasyevna, başladık biz çiçek ayında. Çiçek ayı, biz bileriz, ani gagauzlara deyni gerçektän gözäl bir ay. Diil ondan, ani ilkyaz geldi, ama bu ayda biz nışannêêrız ana dilimizin yortusunu, Aybuba Mihail Çakirin duuma günü. Bu gerçektän gagauzlara deyni bir simvolik olarak bir ay. Hem bilmeerim, Allahtan mı ölä oldu, ani büün bu ayın çeketmesindä gagauz dili için, gagauz dili kutlanılan ayında biz sizinnän başladık programamızı. Hem isteerim, bölä biraz düzgüdelim. Acaba sizin bakışınıza görä, bu kursların, deyelim, devamı olarsa, onnar ilerlärseydilär, 10 yıldan sora gagauz dilimiz angı uura acaba çıkacek? Karşı geldiynän sokakta Komrat kasabasında biz serbest lafedäbilecez mi biri-birimizlän gagauz dilindä? İsteerim pozitiv düşünmää, isteerim inanmaa, ani hepsicii olacek islää, ani gitgidä hep zeedelenecek o insannar, ani annêêrlar gagauz dilinin önemini, ani onnar bilerlär, ani gagauz dilsiz biz bir erä ilerlämeyecez, biz bir erä gidämeyecez. Zerä çok sıra sorêrlar, nereyi biz gidecez gagauz dilinnän. Biz gagauz dilsiz bir erä gidämeyecez ileri dooru. Biz onunnan sacım insanız, hem biz burada varız, bu avtonomiyamızı tutêrız. O bizim en önemli işimiz. En önemli kultura mirasımız. Bunu kim annêêr, onnar annêêrlar. No bakalsın, bu insan sayısı hep gitgidä zeedelener. Ani bilerlär, ani gagauz dili lääzım, ani o faydalı, ani o sade bizim üzümüzü gösterer, o bizim istoriyamızı da gösterer, o bizim kimniimizi gösterer, ani o bizi tutêr bu dünnedä. Bän neredäsä vardır sölediim, nicä biter gagauz dili, barabar onunnan biteriz biz dä. Bunu artık isteerim hepsi annasın, taa bir sıra urgulêêrım hem dä pek gözäl bir iş, ani biz bunu başladık. Bu ayın çeketmesindä lafetmää, zerä bu ay biz bileriz, ani adalı Mihail Çakirä, bizim ruh liderimizä, angısı başladı üürenmää gagauz dilini, angısı başladı işlettirmää onu, hem dä bizim gagauz dili yortusu bu ayda da sanêrım, ani ölä ilin adımnarlan gitsin ileri dooru. Aleksandra Afanasyevna, şindi siz annadarkan bunu, benim aklıma geldi taa bir soruş. Bu studentlerin arasında ne kadar sık karşı gelerlär onnar, angıları hiç bilmeerlär gagauz dilini? Deyelim, sıfırdan başlamışlar. Çok mu öleleri var acaba? Var. Elbetki var o öleleri, zerä bän B2-yi götürärdim, ama biz elbetki lafederiz dä nelärsä. Da onnar sölärdilär, biz açan başladık, A1-ä girdik kurslara, bişey bilmärdik, bişeydän haberimiz yoktu da, onnar biri-birlerinä deer, bakın, nesoy biz kalkındık, nesoy biz bileriz, bakın, nesoy tekstlär biz çevireriz, bakın, nesoy tekstlär biz annêêrız, biz kendimiz dä kurêrız o tekstleri, zerä bän koyardım soruş ya da verärdim bir resim dä deerdim, yazdırın bir resimi. O, kendi kuvedinizä görä. Ama var ölelär dä, ani hiç bilmärdilär dä, pek islää uura kalktılar. Hem var ölelär, ani sayardılar, ani onnar prost bilerlär gagauz dilini, ama biz açtık onnarın becermeklerini. Üüredeceyiz. Bän çok yıl çalıştım üürencilerlän, bän bilerim, nicä onnara yapmaa ölä, ani inansınnar kendilerinä, ani onnar sanmasınnar kendilerini yufka, sanmasınnar, ani onnar kazanamayaceklar nesoysa bilgileri dä. Bölelikle biz açardık onnarın Programamız yaklaşêr kendi sonuna, ama bän mutlaka büün isteerim getirmää gözäl bir örnek hem annatmaa bir gözäl istoriya. Bän dä bu kursalarda üüredici gibi çalışêrım, uurların birini götürerim. Bizim grupamızda var bir oolan, angısı yaşêêr başka devlettä, angısının dädusu gagauzmuş, ne zamansa göçmüş başka devletä, bobası bu oolanın duyêr başka devlettä, lafeder başka dildä, ama gagauz dilini bilmeer, çünkü başka devlettä yaşadıkları için. Şindi bu dädunun, göçmüş dädunun torunu meraklanêr gagauz dilinnän dä başlêêr gagauz dilini üürenmää. Deerlär halkta, kan su olmazmış. Bu da gözäl bir örnek, açan insan duymuş, işitmiş, aaramış, bulmuş da katılêr da ilerleder kendi dedesinin dilini. Aleksandra Afanasyevna, isteerim sizä saa ol sölemää, ani büün studiyamızda bulundunuz. Saa ol isteerim sölemää, ani kuvet koyêrsınız da ilerledersiniz. Çünkü bu büük bir zaamet. Bilim aaraştırma merkezinä dä ayırıca saa olsunnar, ani işletmişlär hem ilerlederlär. Kalêr dilemää sade isteyennerä katılsınnar, gelsinnär, üürensinnär. Uzmannar var, yardımcı olêrlar. Hepsi, kim isteer, kapular açık. Saa olasınız, Alöna. Bir-iki laf sade söleyecäm sizin bu gözäl, meraklı bir istoriyaya görä. İsteerim sölemää, ani hepsi bizim uşaklar, ani gittilär yabancı devletlerä, orada oturuştular, orada yaşêêrlar. Ne zamansa onnarın uşakları hep bilä aaraştıracek gagauz dilini. Nicä te bu unuka, ani yıllar geçmiş, zamanca o aarêêr gagauz dilini, onnar hepsi isteyecek bilmää, lafetmää. O beterä biz burada lääzım temeli hazırlayalım onnara deyni. Saa olun, Aleksandra Afanasyevna, ne gözäl sölediniz. Biz lääzım temeli hazırlayalım onnara deyni. Bravo, isteerim sölemää. Saygılı dostlar, sizä dä hepsinizä saa olasınız, ani büün bizimnän birliktäydiniz. Taa bir kerä aklınıza getirerim, ani büün studiyamızda bulundu Gagauziya Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırma merkezin uzmanı, üüredici, yazıcı, peetçi Aleksandra Kristova. Hepsinizä deerim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklara GRT kanalında.